Homework nan pe u ham? Pate ten ji ta, bye. Hello, welcome to my channel. Hiche chapang hi aneo laiya anu le apan vangset jeh a ana dalhah tah jeh in lut pon, acha sina in kisin ahi. 11 na pha ta hila. Gon nang ilo. Paten ji ta ba. Hia chu chapang pa hin ima hethem hih jongle lutpu hi puldouna adim ahi ti chu ateh teh a kahin hetsah nahiuve. Hepu, ipi bol a na kang? Ka kang lou pi chu ba, ka mitthi ba chu. Jina ta, jina ta. No yo, nang na phet si chu jina ta. Hepu, ka ji chai te bu na ta te. School chi pha yang ta he. Ne di ta he. Tua nang school a na chi ding, kei natong a ka chi ding na. Nilhah le, kei san ne ma lhun masang a le, vaichabi ka sel di ya na. Na ne an homework ni kijih le di chu. Hepu to nu mau. Ole, ole boy. Na hung pon to. Hepu le thei jong hin to. Nge, nge. Kan to. Tam dop jep jep tung ita nang jong hi, ni government a tong dan dan a. Lungset man a nang na kitohsah le ita tam ji nei bom. Hei, iting kong na a. Ngol na lou ding mei mei a, iting kong chat na na kitong hi me. Ni ki bia ta toi le thum dom nge. Thum thum be chei lou le. Pasal tha ni ko tha ling sen ana kipi diu chu na. Abol bol tong. Hai, hai, hai. Nan cheu, na ngau ta. Na lal tho diu chu ni sat to na. Hei, la lam mo mo nge. Hei, pial ni sop la ni nga, heta. Ni ko tha sang khat ve ni gon ta wa. Oi, ma jon pa um ngap lou va. Jong, na to ve su ya ki um chu me. Min sum in pi do nai lou va. Ani som le ni nga lang ta. Adang a la sum mu nam lou va. Oi, a chu ani ka kila va, sum na pai, kiman chan ning, an me chu ning oi a kila ding. Ta chu tam khat be na ngai tu ngai chu. Me sum tu pan sum ipi do lou chu, ipi chu sen se mo. An lha ro phat le, nang se jong le na kipi na ve ta. Chu ti le jong, i tu pa, chapang neo khat ta kim a, ani a thei man ding be chu jani a thum be chu bi ta. I be nang tu pa ni thei chu ta ning chu ko ta ni se. Yo, jani se se ki kipu a, a chu ni lha don ding. Lhing lou bu chu ka kihol be din na lai chu. Hol kihol vin na ha, don don vin na ban thi lo dung. Hai ha. Chongboi, an chang na koi le, sel khat ni pi kin hon lou le. Kei ni pu cha hi kila ka thi kin hon di tai la. Ni de na nei lou phat le, Chongboi, Chongboi ti lang na kingai cha phat le, tu ki tu tu ru sai lang, MLA pa koma ka kisei tang. Minister kai ta lo ma koma chu ka kisei tang o. Le chu ta an chang na pi thei pu na ti le. Ka tu pa ni thei cha sam man be ching pi tang o. Cheng khang na ba sa po nge, MLA pa nei na ta ma koma kithum ta. Pu ni thei nung hung cha ang. Hei ha. Dukan ju si kha a, ni thing kichot lou hi la. Pi Chongboi ten dukan hong chu la. Ai pian la boi. O la ka ngaito ta ti, lekha paten ji u kiong ka le le o. O le. Bua ti le, bu hung bu mau ke ku ji ji cha. Nge, nge, bu khan nge ki. Ei ya. Bu an jong ka ve na um te lou hi la, ipi ki hung ni ta. Ne, tham kham na, ham kham kham nang nen nang. Kei ka gil jong ki lou pi. Pa Thangpu ka pum chu hung. Pita Thangpu hung lut no, hung lut no. Pita. Insa inlhang a ki um a, ipi bol a na get thei ho chu na sei lou o. Kei jong ka nei lou pi chu. Ahivang a, che khi hiu ni. U le nao kitoh jou lou ding phat le, i boina in a kisei nom ji lou chu Thangpu. Lungneo lou ding hi bou chu. Kei ka um lai sia, na tupa hin ana ngol lou ding hi bou chu. Kei jong sum le pai vang chu ka nei lou chu. Ahivang a chi jang a cha hi jong le. Me, chonna dingin ana mang pum ta na. Bol hin, bol hin Thangpu. He, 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 kila o. Kiphalam hin. Kei jong genthei ni jong ka hung nei ding hi a na. A koi koi hi le i kithopi liam liam ding bou chu me. Ahilou le, na MLA pa koma chu na ga sei tang o. Nang jong in chu banga na boipi a na. Nang jong an lungset ding hi chu me. Ngai chu MLA chu na chu. Ngai jong le jingsun jansun kisan amaho koma ga che ding chu nom kasa. Ngai chu amaho pan ning kha jong hom na ta. Ai pi hi le chu ta na gel thei a le ipi i boina jong chu na kihe sa jin tin na. Nge, nge, nge. Kei jong na che tang e na. Nge, nge, nge. Kipa me, kipa me. Hello, mipite ho. Welcome to my channel. Phat le nikho, kum le lha, ahung kitol tol in, chudungjui chun, i palu mo jong agolhang tan ahi, ti chu, mipite ho, ati atonga, kahin hetsah nahiuve. Ta diesel via chi nei loi kiphit ang lung. Iti ham. A pass lou ni hem, palu. Ahile, ka pass en ti ni ta kiphit ang lung. Pass chu ka pass a. Lakh 10 lang lang sun ne ti va chi choi ni pu chan hoi kila tha. Ta chu nangin, na pan na thei chan, na jo thei chan, na pan na, hichan chu na lhun ahile. Kum 20 val, phala se le MLA hung kijui hi a. Tu chung chu MLA pa mopo na hita chu, yo le keima ka chi ta ta. Lungneo hih ta. Keima ka chin ta, bu ni hon in lang. Ka chi ta ngo. Vang kive mai mai ta. Iti le ka toh ga, ka pon ane kha dem kitia, ka tha siri ta. Tha siri ta. Pi pi a le. Ka ni men tho tho ri chu. Nung tha sina nei lou ri chu. Oh, pa pi te. Chu chu ngai wa ya, ho chu sui ke di kha pe khan man na. Hiche list ho chu kan choi chu. Sapjangam te chu khatvei a chu kacheng hiu ve ti chu la. Napi nai mo? Kapi chu, kapi chu mo. Napi? Kapi. Acha. Ale napi an choi ti. Hung lut thiam dam mo. Hung lut, hung lut, hung lut, hung lut. Tu. Ipi na ngaichat ham? Ai vai ya chu ama hi lau tan. Oh, masa chang ta chu. Oh. Kei a chu ai vai lang hi a, tu chunga ka tupa hung lolhin jeh a chu na. Chi service a chu, cha chu ni kithopi thei da. Tia chu khang chu. Tua chu service thu ahile, Ken jong ibol thei chan chu kibol in tin. Ahi jongle nangin jong paisa lang chu hile bol thei chan nahin kibol ding ngai inte. Kei le oi pu. Keima kingaito dungjui tah hi, kum 20 val set kan juina hi, nado khanga anmel valha jong kaneh khan. Siki cha jong kathum kha nai. Tu chunga sum le pai nei doi dan pi chu kahe thei hi pi. Iti nado khanga anmal khat jong kalu kha poi nati ham? Nanga dinga kum sia lakh lakh sanction kibol jing hi. Lakh lakh sanction nei bolpi a le, ka in chen hung ven nang, ka in noi ven nang, ka in chung ven nang. Hitung. Hitia lakh lakh sanction kibolpi pa, hita khu kin chen lai. Hiche. Ama a dinga hi imai bol kha lou ham? Nape kha lou ham? Ni thopi nang e she. Keiman thopi nang. Ajo le ni tho na te. Tua chu eini kihou ding chu dolkah le a. Katupa service a chu sum chu nei pudoh pi ding, nei pudoh pi lou ding. Hiche le chu nei seipi to. Dangka lakh 10 hi MLA thum kihom e. MLA thum kihom in tin, kei chan ding pa chu kikah ta ve ta. Hijongle, alhom pen a dangka lakh 6 tabang nahung kigun ding. Achuti lou ahile adang chu kin jou hih ve ta. Ahile, oi pu, kum 20 val vote kan pe hi kan tahsan hi lakh 4 a kichaisah na thiam. Aphai, tam kit le kive taute. Um le tam kit le. Kache e. Cha lai ha. Vote nei jong hilou, ipi bol jong hilou, vote hol thei jong hilou. Mi jum su, go keve to o as. Na ding chang lou le. Kei hin mi jouse hi ka table a ka kihoupi thei lou hi ana. Themkhat nahung ding changa nahin vetkol jep lou le, tam kit le, imacha hilou ding chu. Hiche hi phatecha in ana ding chang jep tau. Oh. Nachena pha pha na pu. Itabanga nan vailhah na va. Ine um be lou ham. Thei thei. Mi jou mi na lhoi a hi. Ei loi ti ke vang sisi ding am ta. Amin. Aki min a hi sanction ja nam khat hi kape lou ahi tai ta, lakh lakh. Ahile, ane dinga akineh chai va, hei chu, asi kicha ne kha lou pa chu vangset chu ti kipan le le ta. Chutile, kiti sa til entrepreneur lang jo, min, aya kona ni akiholna lang di jo hi kibuipi ta ta. MLA ho hi kia buipi da ta ta. Lekha chan na kison lo ta. Tua ka nung nung nan su a, ka to to nan to a. Ka genthei neose nan thu kit ding. Kei genthei ba nang genthei kit ding chu. Hai chu kipana hai chu. Government na khat beh chu tong thei le chun. Hi lungmong di hi a. Tua ken ka sei chu nang tabanga na ka tua gi ka doma hol sa lunga. Sum ka hol di hi louvin. Government job tabang ta chu. Hichan gi chu na kihuhdoh thei a, na kigeldoh thei le. Apha hi chu. Tua chu apu, akipatna dinga chu a capital hal khat ngai a, chu chu. Ai ni ni hol ngai di a, koi koma thum dam ka pu te koma ho chi dam hi lai dam. Nan ngaito ngai ta chu. Ngai chu na pu nang chun a ko ai ko han hi a. Nang lekha sim bu in te ta chu kichi man lo ya ta chu. A boi a le chi di ta chu. Hello, bo, he pu. Eh, kom hi, kom hi. Hai, na dam dam u na. Eh, dam dam u ve. Balum jong gollhang ta hela. Hung hane kiti ti ma la na hung khai huni. Na na gollhang ta bo hi me. Ipi kini pi rong ya. Kiging lou ban hung mo chop lou hani tai mo. Hiche tupon hin service khat ajih doh a. Hiche lai hi mi le sum a kinei lou a hi upai umlou. Chea chu napu koma kache ta te ta kahung hon chu. Tulai mi jouse boina, ahi chu chu hi a, sum jong nei ding, mi jong nei ding, tua chu aban chu ipi ti ding ta. Tua chu apu, eima kivahna thei entrepreneur lang khat bol ding katin tin, hichea hi lakh 4 lakh 5 ho ngai in tin. Nia chu nang koma kahung hin so. Ipi chu kinei dem. Hijongle lungdon ngahna ni nei hon tah le. Napi toh hung kihon ing kating, ngaito thei dan dan a ngaito ta hi diu. Naseh natoh a napun, ju nousip va nousip ma nasip ma, iti tah le keng nading thei dam ta, nakingah lel hi a. Kinem lel hita, kinem lel hita. Napi hung lhun phat le kei le napi hung kijamen hon ing kating. Ibol doh teitei diu chu. Imoso diu chu me kinem lel hon hita. Hale na.